Cześć, witajcie. W tym filmie pokażę Wam, jak odpalić komputer pokładowy, a bardziej jak z niego korzystać. Jesteśmy na lotnisku w Poznaniu, na Łowity. Dobrze, no może zacznijmy pierw od włączenia samolotu. Bo z tym zaczniemy. Pierw trzeba włączyć zasilanie zewnętrzne. No już mi się wszystko włączyło. Teraz trzeba włączyć akumulatory i wszystkie pompy. Okej. Zmienię styknę kolorowy. No. Pierwsza zakładka to jest init. Tu trzeba pisać skąd lecimy. W tym filmie nie będzie leciał, ale zróbmy trasę z Poznania. To jest Poznań. Kreska W A. Teraz klikamy from tu. Wgrał nam się. Teraz trzeba pisać cost index. Tu polecam napisać od 20 do 50, ale najlepsze to będzie 30. I teraz FL, czyli flight level, to jest wysokość, na której będziemy lecieć. My wpiszemy sobie FL i na przykład lecimy na wschód, więc na pewno musi być liczba nieparzysta. To polecimy na 29 stóp. Tam będzie minus 42 stopnie. Okay. Kolejna zakładka to jest F-plan. Jeżeli na zakładce klikamy from departure, my będziemy teraz startować z pasa 10. Klikam pas 10. Polecam teraz włączyć sobie mapkę. O, proszę. Mamy teraz trasę z Poznania do Warszawy. Tu mamy Warszawę. Okej, muszę się zamienić. I tutaj mamy nasze lotnisko. Należy prostą kreskę. Musimy wybrać z którychś z tych sealów. Weźmy na przykład ten pierwszy i zobaczmy, jak to wygląda. No nie, no tak nie możemy lecieć. Więc kliknijmy i sprawdźmy. On jest tylko jeszcze gorszy. Sprawdźmy. No nie wiem. Tutaj dam strzał w górę, to pokażę się na kolejny. Kliknijmy ten. Okej, wydaje mi się, że to będzie najlepsze. Okej. Klikam teraz insert. Death. Arrival. My będziemy lądować na pasie iOS 11. Piszę oczywiście. I zobaczmy na kozę trasę. Okej, myślę, że to będzie dobre. Teraz klikam insert. Pref. Klapy, flaps. Trzeba wybrać klapy do startu. My będziemy startować na klapach w jedynkach. Ok, klikamy tutaj, się grow. V1, VR, tu powinno nam automatycznie wpisać. Muszę kliknę. Dobrze, to tyle jak na razie będzie. Pamiętajcie, że to jest tylko skrócony, uproszczony MCDU, czyli ten cały komputer wkładowy. Plan lotu, polecam kliknąć. I teraz zobaczmy szybką trasę. Tutaj na górze tryb informacji mapy. Ok. I strzałką do góry będziemy oglądać całą trasę. Idzie. Tu
będzie dobrze. No i mamy Warszawę. Dobrze, to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.